«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Камнепад. Таш төшөү. Перекрытие из-за камнепада. Таш төшөү арҡаһында ябылыу. Перекрытие из-за камнепада. Таш төшөү арҡаһында ябылыу. Из-за камнепада перекрыли дорогу на Юмагузинское водохранилище. Таш төшөү арҡаһында Йомағужа һыу һаҡлағысына юлды япҡандар. Из-за камнепада перекрыли дорогу на Юмагузинское водохранилище. Таш төшөү арҡаһында Йомағужа һыу һаҡлағысына юлды япҡандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».